Yen di lider di partidonan grandi a lanta fe soño, otro partidonan, tur hende a cuminsa papia riba nos pensionadonan, nan al corda cu nos pensionadonan ta existi, ora m'a corda nan cu m'a sinta cu opa y cu nos a realisa cu tin mas cu 26,000 pensionado akinan na Aruba. 26,000, boso ta corda e cifra m'a dun'e y caminda m'a bisa cu mas di 18,000 di nan shownan ta biba cu menos cu 800 florin akinan na Aruba pa luna. Ta inhusto, ta inhumano. Ni pa papia mes di e cantidad di hende cu no ta yega ni 300, 400 florin di pensioen. Hendenan cu por ta bin laat, no a participa completamente pa haya un volle pensioen, awe ta biba di 300, 400 florin. Pero e gran mayoria di Rubianonan cu a traha henter nan bida, casi 18,000 Di nos grandinan ta biba di ocho shen i piko florin pa luna. No ta hustu. Nos ta tene esaki ta bira e topiko prinsipal di gobièrnu? No. Nos ta tene un minister ku ta enkargá ku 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 ouderzorg, ku ta bayendo pa tres aña komo minister, loke el a logra un telefon ku nos grandinan por yama anto anto duna un keho, anto min sa kiko ta pasa ku e keho ei. Yu no sa ki ta pasa ku e keho ei. Tres aña a tuma minister Ursula Arends Pa e por a haya un number di telefon pa nos grandinan ora algo ta pasa nan por yama. Bos ta kere ta normal? Bos ta kere ta normal kaminda ku nos penshonadonan ta yora, grita? Awe ta paga ainda nuebe i mei por shento di prima di azv. E koki mester stop. No por ta posibel, e no ta husto pa nos pensionadonan awe, despues ku nan a paga henter nan bida, nan tin ku paga e porshon di dunadó di trabou i e porshon di trahadó di azv 9,5%. Nan ta paga mas, e diskushon ku nos sigui diskushi kaba, nan ta paga mas ku sierto miembronan di parlamento ta paga pa nan azv. No por tòg? Anto un di e maneranan ku bo por solushon'é, pero bo mester tin e kohon, bo mester tin e bala, bo ta bisa tene mi ta bai legalisá tur e 10,000, 12,000 hendenan aki ku ta trahando anyways, ku nos no ta hayando niun sènt for di nan, laga nan konsa kontribuí tambe ku azv, nos por redusí e prima di di azv di nos penshonadonan ku por lo ménos 50%. Por lo ménos 50% nos por redusié djis dor di atendé i resolvé un otro problema ku ta e ilegalidat ku tin na Aruba. I e di dos punto ku nos a bisa ku mester wòrdu atendí i komo plataforma ta yega e momento i boso sa ku ora mi bisa algu ta pasobra mi ta ehekut'é. Normalmente ora mi papia hopi biaha nan a bisa nos no ta logra independisá ata, nos no ta logra pa ansa manera ta awe no ta bay ta problema mas ku ansa ku ku trafiko aereo antes pa luna nan tabata nan tabata manifestá dos biaha pasobra un tin radar un tin kiko awe bon sa mi bon ta tende di nan pasobra nan ta drei manera un tren. Nos penshonadonan no ta korekto, e ta inmoral, e ta inhusto ku ora nan kier pasobra nan ta biba di treshen florin òf pasobra nan ta biba di ochoshen florin, anto nan hür un apartamènt òf si nan traha poko pastechi pa bende òf nan ta traha bolo pa haña un tiki entrada adishonal, No ta wòrdu poni belasting ariba e parti ei. Si no ta wòrdu poni belasting riba e totalidat di entrada ku nan tin. Riba un plaka ku ya nan a paga belasting riba dje kaba. Pasobra ora bo tin bo penshun, bo uitkering di penshun ta base despues ku bo paga bo belasting tempu bo ta traha. Kebe nan a paga belasting kaba ariba nan entrada. Kiko gobièrnu ta hasi? M'a haya un entrada extra di doshen florin pasobra m'a bende cinco bolo e luna ei. Nan ta cobra mi belasting riba e pensionado riba doshen florin. Nan ta cobra riba e doshen florin plus e ochoshen florin cu nan tin di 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 nan modi papia di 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 pensioen. Anto riba e mil y pico aki bo tin cu bay paga belasting atrobe.